217 Sepahijala Janmajaynagar under Mohanpur VC. Oro khoroksa chini Mongolmoni Debbarma. Bo thwi thangmani pore bini nukhung tei kebo phano ajinai kwrwikha. Boni bagwi bo thwimani yagulo bini bwsa khoroknwi, khoroksa class 10 tei khoroksa class 4 o pori tongo. Obono khwnawi chini oroni je local ni leader rok bai chwng khwnawi YTF tei chini oro je o area ni chini MLA joto mililai chwng khwnawi bini je khwna 13 din hinwi khwnakha chwng chini YTF ni president borok ni jotoni khutwi khwnawi chwng joto mansak khwnani bini 13 din samungo chukna twi khe chwng oro kisa chuba lai phaio. Boni bagwi nukhungni borok tabuk oro phai khwna paikha. Bini je khoroknwi bwsa tongmani khoroknwi ni bwrwi. Phiyaba bongni tabuk bo mane borok dol hai khe nukmaya belai, phiyaba khe no kha kamjak kapjak khe khe lengwi rok thango hinwi chwng khwna. Aboni bagwi khairok susu om hai nukhung chukya o ba. Tai tamo khainai? Tabuk bupha thwi thangmani pore borok class 10 o kamani pore borokni boi rok bo pai maya rok hinwi bo chwng khwna. Aboni bagwi joto mansak chwng nailainai boi pai rwna rok. Borokno chwng boi rok bo pai rwnai. Tei bini khwnani apatoto samungo par wng rok hinwi no bini samungo par wngna bagwi no chwng joto mansak oro chubachu khlai kha. Boni bagwi no ang koimung tongnai joto chini oro je tini phainai rok jotono chwng kha khamjak bini nukhungni bagwi, boni je sandai tongma hai kheno chwng kha khamjak. Boni bagwi bini je jaga phano tongthok, bini phola atta santi manwi tongthok hinwi diye yena ani tini kisa chubamung khlaimani aswk. Chubano phaimani sana. Chini khoroksa chini Mongol Moni Debbarma. Bo chini Mohanpur VC ni Manik Para o. Bo atumsa emon kwrwi thwikha, hwnkhe bini nukhung belai chaya, bo se ajinai, hwnkhe bini chwrai manwi tongo, hwnkhe porwi tongo, hwnkhe belai khe kha khamlaijak nukhungni borok, amchaini borok, chwng bai no hwnkhe khamkha, ang to bono bektigoto kaham khe sino. Hwnkhe oro phai bini khobor khwnai belai khe teibo kha khamkha. Omo kheno bini khwnai bini samung 13 din, hwnkhe chwng je mansak, oro je mansak chwng chubachu wngkha, bini jate khwnani 13 dino chubachu wngnani bagwi. Khe bwskango bini bwsarok porinani wngkha kalai mano, osubida wng mano, hwnkhe bahai khe chwng bono chubanai aborok chwng salaikha, hwnkhe bwskango chwng nailainai bahai khe bono chubai mano. Aswkno. Je thwinani mung tamo? Mongolmoni Debbarma. Bo tamo khlai tongmani? Bo to, bo tini samung khaio, rajmistri ni samung khaio. Bini samung se kwbangma, omo khe bo jaga jaga no bo samung khai tongo. Hwnkhe omo khe samung khaini bini nukhung choli tongo. Khub samung khainai borok, khub kwsarang. Je bini bwsa hamani.